الحي القيوم وأسأل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، علمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: mereka sentiasa mengingat Allah dengan lidahnya, dengan hatinya, dan kemudian dengan batinnya. Apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia, mereka terima dengan wajah yang tenang dan bibir yang tersenyum. Di sisi mereka, raja dan maharaja di dunia ini adalah orang-orang yang terasing. Sementara manusia dan semua penduduk bumi ini, menurut pandangan mereka, adalah mayat. Orang-orang mati, lemah dan sakit-sakitan. Keinginan mereka kepada syurga seakan-akan mampu menghancurkan perhatian mereka kepada semua makhluk. Sementara neraka di tangan mereka seakan-akan padam. Tidak di langit dan tidak di bumi, dan tidak pula di antara keduanya. Disatukannya arah mereka, sehingga mereka menjadi satu tujuan. Mereka bersama dengan dunia dan segala isinya, sehingga mereka terwujud bersama akhirat dan segala isinya. Lantas mereka bersujud kepada Tuhan dunia dan akhirat. Mereka bertemu dengannya dan orang-orang yang mencintainya. Mereka berjalan bersamanya dengan hati mereka, sehingga mereka pun mampu mencapainya, mendapatkan pertolongan sebelum mereka sendiri menemukan jalan untuk memperolehi pertolongan. Mereka membuka pintu, yakni hijab, yang ada di antara mereka dan dia. Maka dia mengingat mereka. Selama mereka mengingatnya, maka pakaian yang mereka pakai seakan-akan menimbulkan ingatan kepadanya. Mereka akan hilang, yakni fana, bersama selain Allah, dan akan wujud bersamanya. Dengarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi: A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Maksudnya, maka ingatlah kamu akan aku, nescaya aku pula akan mengingatmu. Bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu menjadi orang yang kafir. Surah Baqarah ayat 152. Maka tetaplah kamu dengan mengingat nikmat Allah. Maka tetaplah kamu dengan mengingati nikmat Allah, kerana mengharapkan ingatan Allah kepadamu. Dengarlah sebahagian kalam ilahi yang berbunyi: Ana jalisu man dzakarani. Maksudnya, aku adalah teman duduk orang-orang yang mengingatiku. Maka berpindahlah kamu daripada majlis-majlis makhluk dan menggantinya dengan majlis zikrullah,
sehingga engkau patut untuk menjadi teman duduknya. Alhamdulillah, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini. Kita sekali lagi berhimpun untuk meneruskan pengajian kita, muzakarah kita merujuk kepada kitab kita Fathur Rabbani ala Faidir Rahmani, atau terjemahannya Menjadi Kekasih Allah Subhanahu wa taala, karya musannif mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Mudah-mudahan perhimpunan kita ini mencapai tujuan, mencapai tujuan ilmu, mencapai tujuan pengetahuan yang nantinya akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Dan kita sedang atau masih berada di majlis ketiga dalam bimbingan tuntunan tarbiyah Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala, berkaitan dengan hidup dan kehidupan kita sendiri, ya. Berkaitan dengan hidup dan kehidupan kita sendiri, atau dalam erti kata yang lain, Maulana Mursyid mau mengajar kita bagaimana untuk menjalani kehidupan di dunia ini, yang moga-moga kehidupan itu nantinya menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi itu kejelasannya. Sehingga kita membincang panjang lebar sudah, ya. Kita bincang panjang lebar sampai majlis yang ketiga. Kita pada pengajian yang lalu kita bercakap tentang bagaimana sepatutnya kita, gitu kan? Bagaimana sepatutnya kita lakukan, bagaimana sepatutnya kita buat, bagaimana sepatutnya kita fikirkan, gitu kan? Nah, kalau disusun bagaimana sepatutnya kita fikir, bagaimana sepatutnya kita rasa, bagaimana sepatutnya kita buat atau amalkan supaya seluruh ruang-ruang hidup kita menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu perbincangan kita yang lalu. Sehingga musannif mursyid kita mengatakan antaranya adalah kita perlu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu sentiasa bertaubat, mendirikan taubat dan sebagainya. Nah, itu yang kita bincang pada hari yang lalu, ya. Jadi kita harapkan mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Dan pada malam yang berbahagia ini kita sambung terus kata musannif rahimahullah ta'ala. Mereka sentiasa mengingat Allah dengan lidahnya. Mereka ay ahlillah. Mereka ay ahlillah, ay orang-orang keruhanian. Nah, dhabit dua istilah di situ. Mereka ay ahlillah. Nah, itu satu sisi gelar. Lagi satu, ai orang-orang kerohanian. Nah, ini yang kita cakapkan daripada awal, yang kita sebut di awal-awal pengajian kita. Berbezanya antara manusia. Ada manusia, ada orang yang sampai kepada ahlillah, sampai kepada orang-orang kerohanian, dan kemudian sampai kepada ahlillah. Dan sisi lain, ada orang-orang yang tak sampai kepada ahlillah pun, bahkan tidak terlibat dengan ahlillah pun. Dia jadi ahli nafsu, dia jadi ahli iblis, yang dalam kesimpulannya adalah ahli dunia. Ya. Jadi kita ada tiga istilah yang menggambarkan keahlian. Ya. Satu, apa yang disebut dengan, dari bawah nak kata, ahli dunia. Nah, ahli dunia itu ikut nafsu, apa lagi? Ikut nafsu, iblis, syirkah, dan kafir. Ini ahli dunia. Kan? Dan kita ada yang kedua, ahli, apa mesti? Akhirah. Ahli akhirat. Yang ni
berniaga. Berniaga dengan Allah. Jadi dia buat apapun, dia harap ganjaran. Ya. Harap pahala, harap syurga, harap nikmat. Ini dipanggil ahli akhirah. Ya, ada lagi satu. Ganjaran. Mengharapkan ganjaran. Ini dipanggil ahli akhirah. Manakala yang ketiga adalah ahlillah, ahli Allah istilahnya. Yang ni dia mengharapkan Allah terima dirinya. Nah, itu perbezaan. Okey. Jadi orang-orang yang disebut sebagai ahlillah ini semestinya datang daripada orang-orang kerohanian. Nah. Ini perbezaan dari sudut amali, dari sudut beramal orang-orang yang kita sebutkan tadi. Jadi kita sebut mereka dengan istilah ahlillah. Mereka dengan istilah orang-orang kerohanian. Nah, mereka orang-orang kerohanian dan mereka itu juga disebut ahlillah. Nah, tujuan ibadahnya ataupun dalam arti yang lain adalah Allah menerima dirinya. Nah, di sana terletaknya Allah redha dan sebagainya di sini. Manakala ahli akhirah, nah dia berniaga dengan Allah SWT. Ya, dia akan buat amalan yang dapat pahala. Jika amalan itu tidak disabit dengan pahala, dia tidak akan buat. Nah, ini konsep menggambarkan ahli akhirah. Ya. Dan lagi satu yang paling buruk adalah ahli dunia. Yang mana mereka mengikut nafsu semata-mata, mengikut iblis, syirkah dan kafir. Ya. Boleh fahamkah? Jadi terserah kita di sana. Kita mau menjadi apa? Mau menjadi ahli dunia, mau menjadi ahli akhirah, ataupun mau menjadi ahlillah. Gitu kan? Okey. Jadi Maulana Mursyid kita terus-terus menyebut mereka terkait langsung dengan ahlillah. Kenapa? Karena sudah kita berbincang daripada awal sampai kepada paragraf yang kita sambung tadi. Nah, semuanya menjurus kepada orang-orang yang berhubungan baik dengan Allah SWT. Adapun orang-orang yang berhubungan baik dengan Allah SWT itulah dari segi istilahnya kita menyebut orang-orang kerohanian. Kita menyebut juga orang-orang ataupun kita menyebut juga ahlillah. Jelas. Jadi katanya mereka. Nah, siapa mereka? Mereka itu adalah orang-orang kerohanian. Mereka itu adalah orang-orang ataupun mereka itu adalah ahlillah. Gitu kan? Sentiasa mengingat Allah. Sentiasa mengingat Allah. Nah, kalau mengingat itu dalam bahasa Arabnya disebut zikir. Az-zikr. Itu mengingat. Kan? Alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Nah, itu termasuk mengingat. Alladzina yazkuruna Allah. Mereka mengingati Allah Subhanahu wa taala. Perkataan mengingati. Nah, itulah dalam bahasa Arabnya disebut zikr. Dalam keadaan berdiri, qiyaman, wa qu'udan, dalam keadaan duduk, wa 'ala junubihim, dalam keadaan berbaring, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, termasuk mereka berfikir ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang kemudian menemukan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka, ya, mereka sentiasa mengingat Allah dengan lidahnya. Nah, lidah mewakili tingkah laku. Lidah mewakili jasmaniah kita. Ya. Dengan hatinya, hati mewakili rohaniah kita. Nah, artinya apa? Artinya mengingati Allah dengan jasmaniah, mengingati Allah dengan rohaniah, dan kemudian dengan batinnya. Kemudian dengan rasa dan perasaannya. Batinnya, rasa dan perasaannya. Nah, itulah. Siapa? Itulah orang-orang kerohanian.
itulah mereka. Siapa? Itulah ahlillah. Ya. Jadi kita dapat membezakan sudah sekurang-kurangnya kita dapat membezakan ahli dunia itu bagaimana, ahli akhirat itu bagaimana, dan ahlillah itu bagaimana. Jelas ya? Okey. Apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia. Nah, orang-orang ahlillah ini, orang-orang kerohanian ini biasanya akan janggal. Ya. Kenapa? Kerana banyaknya orang bukan bersifat ahlillah, bukan bersifat kerohanian, bukan bersifat orang-orang kerohanian. Nah, banyaknya orang bersifat ahli dunia ataupun bersifat ahli akhirah. Itu kan? Nah, sudah tentu mereka yang bersifat dengan ahlillah, mereka yang bersifat dengan orang-orang kerohanian akan kelihatan janggal di dalam komuniti mereka. Faham tak? Nah, kalau Mizi, dia pergi duduk di mana? Dia pergi duduk di kampung yang ada karaoke sana. Kampung apa di situ? Dataran Muda. Ha? Dataran Muda nama? Nah. Di situ ada karaoke besar. Karaoke orang tua-tua. Nah, Mizi pergi duduk di situ dengan jubahnya, dengan kopiahnya, kan? Dengan tasbih di tangannya. Nah, nanti orang-orang yang karaoke itu semua janggal, betul kan? Ini siapa pula ni? Kopiah-kopiah lebay-lebay ni. Mau karaoke juga kan dia? Nah, misalnya. Kelihatan janggal. Faham tak? Nah, jadi kebanyakan orang, ya, Walid apa nama ini kan? Kebanyakan orang, apa? Ahli akhirah. Ahlillah di sini. Ahli Allah dalam jumlah yang terkecil. Manakala ahli akhirat, ahli akhirah dalam jumlah yang lebih besar. Ahlillah, ahli dunia dalam jumlah yang banyak. Betul? Boleh faham tak? Jadi, ahlillah dalam jumlah yang paling sedikit. Manakala ahli akhirah dalam jumlah yang lebih besar. Ya, tapi ahli dunia lah dalam jumlah yang terbesar mengatasi semua keahlian-keahlian yang kita sebutkan tadi. Nah, justru itu para ahlillah bila mereka berada di dalam lingkungan ahli akhirah, mereka juga kelihatan janggal. Ahlillah ataupun orang-orang kerohaniannya apabila mereka berada di dalam lingkungan ahli dunia, nah lebih-lebih lagi mereka kelihatan janggal. Betul? Faham tak? Nah, itu. Nanti kamu orang pulang ke Sabah, berpegang dengan konsep yang kita sebutkan orang kerohanian, berpegang dengan konsep sebagai ahlillah, nah janggal saja. Nah, soalnya bolehkah kamu orang berada dalam kejanggalan itu? Atau kamu orang akan terpengaruh dengan yang banyak itu? Jelas kah? Faham kah? Nah, rantau kau di sini. Nanti kau pulang ke Sabah, kau akan berada di sini. Nah, kau mau terpengaruh atau tidak? Nah, itu terserah kau. Atul kau di sini sekarang. Nanti kau pulang ke tempat kau akan berada di sini. Nah, terserah. Mana Atul? Nah, di sana kau. Nah, berubah atau tidak? Nah, mungkin sekarang kau di sini. Pulang kau di sana, 3 bulan kemudian kau pun bekerja sebagai pramugari Lion Air. Sheila sekarang di sini. Pulang dia ke sana, 3 bulan kemudian dia jadi apa? Kau merepet bartender mana perempuan itu dia. Kan? Nah, tidak tahu dia jadi apa. Tapi dia akan berhimpun dengan orang sebegini. Betul kan? Betul kan Sheila? Kan? Nah, sekarang kau di sini, kau mungkin orang kerohanian, kau mungkin ahlillah, tapi kau pulang nanti, kau akan berhimpun dengan persekitaranmu, ya, yang terdiri daripada ahli dunia. Betul? Paham tak? Nah, jadi di sana kita mungkin terpengaruh. Betul kan? Paham? Untuk hal ini, Allah menegur manusia, Allah menegur hamba-hambanya dalam Al-Quran. Nah, boleh tidak ingat ayatnya, tapi mafhumnya kurang lebih. Allah menjadikan laut itu masin. Allah menjadikan air laut itu masin. Tetapi tidak seekor ikan pun yang berenang di dalamnya masin. Betul kah? Cari ayatnya dalam Al-Quran, ada.
Allah menjadikan laut itu airnya bersifat masin. Betul? Nah, tidak ada air laut yang tidak masin. Di mana dunia pun. Betul kan? Jul, air laut tempat kau maniskah? Nah, apa rasanya, Jul? Masin kan? Seluruh dunia. Seluruh alam semesta. Air laut itu Allah jadikan masin. Tetapi tidak pernah ada seekor ikan pun yang di dalam air itu masin. Nah, jadinya ikan masin sebab kau yang taruh garam kasih masin. Betul? Ya kan? Nah, demikianlah kiasan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang kerohanian, kepada orang-orang ahlillah. Ketika kau berada di mana-mana pun, ya, kau tidak akan terpengaruh. Paham enggak? Seperti ikan di dalam air yang masin. Paham enggak? Nah, ini dalam berada di sisi ahlillah saja kau terpengaruh dengan macam-macam sudah. Rusak itu, rusak ini. Jahat itu, jahat ini. Buat salah itu, buat salah ini. Nah, itu ketika berada dalam ahlillah. Bayangkan kalau kau berada dalam ahli dunia. Hancur kan, Mizi? Nah, Mizi kalau dia berada dalam ahli dunia, nah tidak tahu dia berapa awetnya. Bangkil pun sama juga. Kalau berada di persekitaran ahli dunia, tidak tahu bangkil punya awet berapa orang. Dia menarik saja, malam-malam menarik saja. Bawa motor buruknya itu, menarik di sana. Esok menarik di sini, lusa menarik di situ. Paham tak? Syukur Alhamdulillah. Karena kita berada di posisi sekurang-kurangnya alil akhirah, sekurang-kurangnya. Itu kan? Atau orang-orang kerohanian. Nah, apa maksud orang-orang kerohanian? Sofia. Orang-orang kerohanian adalah orang yang sentiasa memikirkan urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi definisi yang diberikan. Orang-orang kerohanian tidak berbimbang dengan dunianya. Nah, itu di antara definisi-definisi yang diberikan kepada orang-orang kerohanian ataupun ahlillah. Mereka tidak berbimbang dengan dunia mereka. Tidak berbimbang langsung. Yang mereka berbimbang adalah urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berarti mereka bimbang dosa-dosa mereka. Itu kan? Mereka bimbang bagaimana mau bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana berada di mahsyar, bagaimana dihisab, bagaimana kesudahannya nanti. Nah, itu yang dibimbangi oleh mereka. Paham tak? Okey, jadi kata musannif, mereka di situ. Ya, jadi Walid pertegaskan saja. Mereka itu adalah orang-orang kerohanian, adalah orang-orang ahlillah. Nah, mendengar hujah-hujah yang kita kemukakan tadi, ya, sudah tentu menjadikan atau meletakkan kita untuk berkeinginan untuk menjadi ahlillah. Begitu kan? Nah, siapa di antara kita yang tidak ingin untuk menjadi ahlillah? Kasih tahu. Siapa di antara kita yang tidak ingin untuk menjadi orang-orang kerohanian? Tidak ingin menjadi ahlillah siapa? Kau Fas? Tidak? Nah, kau mau menjadi ahlillah? Orang kerohanian? Betul? Nah, bagus. Kau Mizi? Tidak mau menjadi orang kerohanian? Mau. Tidak mau menjadi ahlillah? Mau menjadi ahlillah? Nah, justru kasih faham betul-betul. Jangan tidak faham. Okey. Jadi katanya ahlillah itu mereka sentiasa mengingat Allah. Nah, itu antara lain. Mengingat Allah artinya zikir. Kita sebut sudah tadi kan. Nah, zikir itu dalam fahaman orang-orang kerohanian adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, zikir itu dalam fahaman orang-orang kerohanian. Nah, kita sekarang menyebut fahaman orang-orang kerohanian. Nanti kita menyebut fahaman orang-orang fiqh. Yang lain kita menyebut fahaman orang-orang usuluddin. Nah, nanti ada berbeza-beza. Bukan salah, ya, perbezaan dari sudut disiplin ilmunya. Ya, adapun tujuan matlamatnya sama saja. Okey? Nah, jadi mereka sentiasa mengingat Allah. Mengingat yang istilahnya tadi kita sebut zikir.
Nah, fahaman dalam konteks orang-orang kerohanian adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya, orang-orang kerohanian ataupun ahlillah itu sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Okey. Apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia. Nah, sampai-sampai tadi kita sebut sudah kan? Mereka mementingkan urusan mereka dengan Allah. Orang-orang kerohanian ini, para ahlillah ini mementingkan urusan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka tidak berbimbang dengan dunia. Dah kita sebut sudah tadi. Jelas kan? Nah, Walid kasih tulis. Supaya kamu orang tidak kelang kabut. Satu, orang-orang ahlillah ya. Orang-orang kerohanian. Ataupun ahlillah. Nah, itu. Nah, satu, mereka sentiasa berhubungan dengan Allah. Nah, yang kedua, apa tadi? Mereka tidak berbimbang Tidak berbimbang dengan urusan dunia. Nah, jadi apabila mereka sentiasa berhubungan dengan Allah dan mereka tidak berbimbang dengan dunia, dengan urusan dunia. Ya, ini penjelasannya paham sudah kan? Paham semua kan? Okey. Jadi dia tak bimbang lah. Hal dunia dia tak bimbang. Dia nak bimbang dalam soal rezeki, dia yakin rezeki Allah Subhanahu wa taala tetapkan sudah. Allah Subhanahu wa taala sudah menetapkannya. Dia nak bimbang dalam soal sihat sakit. Dia yakin sihat sakit itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada siapapun. Dia nak bimbang dalam soal apa? Dia tidak akan berbimbang. Ya. Yang dia berbimbang adalah urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksud mudah. Jadi, apabila mereka sentiasa berhubungan dengan Allah dan tidak berbimbang dengan dunia, nah, implikasi daripadanya apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia, ya, apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia, mereka terima dengan wajah yang tenang dan bibir yang tersenyum. Nah, itu gambaran, gambaran untuk menunjukkan mereka tidak hairan, gambaran yang menunjukkan mereka tidak takut, gambaran yang menunjukkan mereka tidak kesah, gambaran yang menunjukkan mereka lebih senang dengan Allah Subhanahu wa taala daripada manusia, daripada makhluk dan sebagainya. Nah, itu. Dan inilah faktor-faktor, ya, inilah juga faktor-faktor kenapa mereka tidak akan terpengaruh dengan persekitaran. Faham tak? Macam boleh sebutkan tadi, ya. Terpengaruh sekarang berada di posisi ahlillah. Nanti kita keluar berada di lingkungan ahli dunia, nah kita terpengaruh dengan ahli dunia. Kenapa? Kerana kita memikirkan urusan makhluk, urusan dunia. Ya kan? Kita lebih sibuk urusan makhluk, lebih sibuk urusan dunia. Kita lebih sibuk urusan antara kita sesama kita daripada urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itulah nantinya kita akan terpengaruh. Fahamkah? Nah, begitu. Dan ini adalah sesuatu yang memang sedang terjadi. Itu kan? Pengaruh daripada makhluk, benda, hal dan perkara. Jadi ada empat hal besar yang sering mempengaruhi. Nah, itu kan? 4 perkara besar yang sering mempengaruhi kita sehingga kita lalai, ya, dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, makhluk secara umum. Yang kedua, benda. Yang ketiga, hal. Dan yang keempat, perkara. Ya, kita lazim cantumkan menjadi 3 saja. Hal dan perkara itu kita cantumkan. Nah, inilah, ya, yang ada di dalam persekitaran-persekitaran luar daripada persekitaran ahlillah ataupun orang-orang kerohanian. Nah, boleh saja dia pengaruh kita. Sekarang kita lebay. Bagus, jubah, serban. Nah, nanti lebay ke mana, jubah ke mana, serban ke mana, kita jadi hantu. Betul kan? Nah, ketika kita berada di persekitaran-persekitaran. Nah, itu Walid sebutkan berkali-kali.
ulang berkali-kali bagi menggambarkan, ya. Apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia, mereka terima dengan wajah yang tenang dan bibir yang tersenyum. Kenapa? Kerana persekitaran dunia itu tidak mampu mempengaruhi mereka. Jelaskah? Nah, begitu. Ini kita datang Wahabi saja, kita jadi Wahabi sudah. Wahabi pun termasuk persekitaran dunia juga kan. Datang iPhone 13, nah gila iPhone 13 semua orang. Datang Y suku, kita pun jadi 3 suku. Datang bedak. Bedak apa? Aku pun tidak tahu mau sebut bedak apa. Nah, kita pun gila bedak itu. Bukan bedak apa kamu orang ni. Datang cover telefon saja, cover telefon, tahu kah? Ada cover telefon yang gambar apa? Hello Kitty. Nah, gila casing telefon Hello Kitty. Nah, itu saja. Nah, itu yang peringkat-peringkat kanak-kanak macam kamu orang. Nah, ada pun orang-orang yang dewasa, nah gila langsir, gila tukar langsir, gila macam-macam gila ada. Kan? Kan? Pantangannya apa? Pantangannya lalu Jekyll Sungai Petani, tahu tak? Lalu Jekyll Sungai Petani, nah nampak elan, besar lori dia punya elan. Jualan gudang meletup, 80% diskaun. Nah, tidur pun tidak lena sudah. Abang. Pengaruh. Kita bercakap tentang pengaruh, ya. Nah, banyak perkara dalam lingkungan, nah, ulang lagi. Banyak perkara dalam lingkungan ahli dunia boleh mempengaruhi ahli akhirah dan boleh mempengaruhi ahlillah. Nah, justru itulah para ahlillah ini, ataupun istilah yang lain kita sebut orang-orang kerohanian ini, perlu berhati-hati. Ya, faham tak? Nah, kalau ambil sunnah Nabi SAW, antara sunnahnya Nabi SAW membangunkan bi'ah salihah. Betul? Nabi SAW membangunkan bi'ah. Bi'ah artinya persekitaran. Jelas tak? Nah, kita perlu membangunkan persekitaran yang baik, yang tidak akan mempengaruhi kita, ya, sampai-sampai seperti ahli dunia. Faham tak? Nah, begitu. Syukur Alhamdulillah kita membangunkan pondok pengajian kita. Nah, sekurang-kurangnya kita membangunkan bi'ah, walaupun secara kita sederhana dan sebagainya. Ya. Sampai-sampai kalau berada di dalam bi'ah kita, seperti berada di dalam orang-orang kerohanian. Seperti berada di dalam kelompok ahlillah. Walaupun kita lemah, walaupun kita mempunyai kekurangan yang begitu banyak. Itu kan? Nah, itu bi'ah namanya. Dan sunnah ini perlu dibangunkan oleh siapa? Siapapun yang namanya guru, siapapun yang namanya ayah, siapapun yang namanya lelaki. Nah, menjadi tuntutan. Faham tak? Nah, nanti kau menikah, Mizi, kau perlu membangunkan bi'ah salihah. Bi'ah yang baik, bi'ah salih. Nah, baru nanti isterimu jadi salihah, anak perempuanmu jadi salihah, anak lelakimu jadi salih, tidak jadi hantu macam kau. Faham tak? Nah, kamu orang pun serupa. Ya, nanti menikah, pastikan suaminya saleh. Nah, nanti baru dia bangunkan bi'ah salihah. Bi'ah yang saleh. Kalau dia tidak saleh, kau salihah. Nah, perlahan-lahan kau akan ikut dia, menjadi ahli dunia. Faham tak? Nah. Jadi berhati-hatilah. Itu. Okey. Di sisi mereka, siapa mereka? Nah, orang-orang kerohanian. Siapa mereka? Ahlillah. Nah, kita sedang melihat perbezaan, ya, sekurang-kurangnya. Di sisi mereka, ahlillah, orang-orang kerohanian. Raja dan maharaja di dunia ini adalah orang-orang terasing. Raja dan maharaja. Jadi tukar saja istilah itu. Orang-orang yang berkuasa. Raja dan maharaja. Orang-orang yang berkuasa.
Di dunia ini adalah orang-orang yang terasing. Nah, maksud raja dan maharaja ini orang-orang yang berkuasa, penguasa, mempunyai kuasa. Nah, sampai-sampai mereka mempunyai kuasa, nanti mereka menzalimi, itu kan, orang lain, termasuk menzalimi para ahlillah. Ya, kalau zaman-zaman syekh kita, mursyid kita, rahimahullahu ta'ala, nah memang berada di zaman-zaman sebegitu. Ya kan? Orang-orang yang mempunyai kuasa, menganut Mu'tazilah, ya, Al-Wasit, Al-Wasit tidak, Al-Mu'tasim, Al-Ma'mun, Al-Mu'tasim, dalam kerajaan Abbasiyah. Sejarahnya kalau dibaca, nah mereka menganut Mu'tazilah. Nah, ketika mereka menganut Mu'tazilah, mereka menzalimi khususnya orang-orang ahlillah, orang-orang kerohanian. Faham gak? Nah, sebab itu memusuhi orang-orang kerohanian, memusuhi orang-orang ahlillah, memusuhi ilmu tasawuf bukan hal baru. Sejak zaman Mu'tazilah lagi. Nah, muncul sudah fahamannya menentang aliran tasawuf. Nah, sekarang dibawa oleh kelompok-kelompok Wahabi. Tahukah? Nah, jadi ajaran tasawuf ini, ajaran kerohanian ini kononnya apa? Bid'ah dan sebagainya. Ya. Nah, yang mewujudkan hal itu adalah Mu'tazilah. Pada zaman-zaman yang kita sebutkan tadi Abbasiyah. Nah, bukan hal baru. Jelas kah? Nah, jadi para ahli wara, orang-orang kerohanian, orang-orang ahlillah pada masa itu, nah mereka menganggap bahawa penguasa-penguasa, ya, yang kita sebut awalnya di teks kita adalah raja-raja, maharaja, penguasa-penguasa, orang yang ada kuasa. Nah, mereka menganggap orang-orang itu adalah orang-orang terasing. Nah, terasing maksudnya orang-orang yang tidak mengetahui apa-apa. Nah, itu terasing. Ya. Makna terasing adalah orang yang tidak tahu apa. Jahil berdengung. Nah, mungkin itu jelas untuk terasing. Bukan setakat jahil berdengung. Nah, dhabit bah jahil berdengung. Tahukah jahil berdengung? Tidak tahu. Nah, jahil atas dari jahil, yang mungkin itu istilah Arabnya jahil murakkab. Ya, itu istilah Arabnya disebut jahil murakkab. Jahil di atas jahil. Murakkab artinya tersusun. Murakkabun artinya tersusun. Nah, tersusun jahilnya. Ayah jahil. Anak jahil kerana ayah jahil. Ayah jahil kerana atuk jahil. Atuk jahil kerana lepas atuk apa? Atas dari atuk leluhur apa? Moyang jahil. Moyang jahil kerana apa lagi? Atuk moyang jahil. Atuk moyang jahil kerana nenek moyang jahil. Nenek moyang jahil kerana, nah, jahil semuanya. Nah, itu dipanggil murakkab. Nah, pandangan orang-orang kerohanian, orang-orang ahlillah pada masa yang kita sebutkan tadi, ya, Abbasiyah, zaman-zaman Mu'tazilah berkuasa. Nah, pandangan orang-orang kerohanian terhadap penguasa-penguasa ini seperti terasing. Paham enggak? Nah, memang terasing. Sampai-sampai keterasingan mereka itu menganggap orang-orang kerohanian ini seperti sesat. Ya. Menganggap orang-orang kerohanian ini sebagai satu kelompok yang ketinggalan zaman. Menganggap orang-orang kerohanian ini sebagai satu kelompok yang bid'ah dan sebagainya. Sampai-sampai mereka mengkafirkan. Paham tak? Nah, itu. Dan hal yang sama boleh saja berlaku kepada kita sekarang. Jelas? Nah, apakah ini nantinya akan mempengaruhi kita sehingga kita meninggalkan kedudukan kita sebagai ahlillah? Atau meninggalkan kedudukan kita sebagai orang-orang kerohanian? Nah, itu. Ya. Fahamkah? Nah, Sofia, kau pulang nanti, kau duduk, kau tinggal di Lahad Datu itu. Lahad Datu kah tempat kau? Tawau. Nah, kau pulang ke Tawau nanti, nah, persekitaran Tawau itu bagaimana? Faham tak? Nah, nanti kau dengan cara kau begini. Bulan pertama, bulan kedua, nanti ada saja yang jalan-jalan jeling-jeling saja kau. Bilang hantu kom-kom.
Faham tak? Mama, hantu kom. Dia tunjuk kau. Nah, bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga. Nah, seterusnya, apakah kau mampu bertahan daripada pengaruh yang datangnya seperti itu? Faham tak? Kenapa? Karena mereka adalah orang-orang terasing. Faham tak? Nah, itu. Jadi kita, mursyid kita memberi kesedaran langsung daripada sekarang. Bahwa kita akan berdepan dengan orang-orang terasing itu. Jelas kan? Nah, siapapun orang-orang kerohanian, siapapun ahlillah, dia akan berdepan dengan orang-orang yang terasing. Ya, siapapun. Faham tak? Nah, kita di kampung Bukit Selambau ini, kampung Tok Nayan ini dia tidak kelihatan. Nah, kau turun Kuala Lumpur, Bukit Bintang, kau pakai macam ini. Nah, terus-terus saja kau nampak terasing. Faham tak? Nah, kenapa? Kau lalu dengan jubah, dengan serban kau di jalan-jalan Bukit Bintang itu. Abang mengurut. Nah, dia bilang. Nah, kau mau cakap apa? Ha? Bang, mengurut bang. Kau pakai serban, kau pakai jubah. Dia cakap sama saja. Kau pakai serban, pakai jubah pun dia cakap bang, mengurut bang. Ya, kalau kau pakai casual biasa pun sama saja bang, mengurut bang. Nah, kau pun tidak mengurut. Yang panggil itu pun comel juga, ya kan? Nah, kau perlahan-lahan masuk sana di celah-celah bangunan, kau tarik kau punya serban masuk dalam beg. Kau buang kau punya jubah masuk dalam beg. Nah, kau keluar semula apa? Tiada serban, tiada jubah sudah. Faham tak? Ini contoh saja. Nah, kau akan terpengaruh. Faham tak? Nah, itu. Okey. Terus. Sementara manusia katanya. Sementara manusia dan semua penduduk bumi ini, menurut pandangan mereka, orang-orang kerohanian, ahlillah adalah mayat. Nah, orang-orang kerohanian ataupun para ahlillah memandang manusia yang banyak, ya, manusia yang banyak adalah seperti mayat. Nah, ini yang kita kaitkan dengan, kita pinjam langsung daripada Imam Ghazali, ya, kita kaitkan sudah. Mau tulis di mana? Ini ya. Ada 3. 1, sihat. Apa kita? Hidup ya. 1, hidup sihat. Silap. 3 keadaan manusia. 3 keadaan manusia menurut dalam konteks kerohanian. 1, hidup sihat. Hidup dan sihat ya. Bukan hidup sihat. Hidup dan sihat atau dengan sihat saja. Hidup dengan sihat. Yang kedua, sakitan. Yang ketiga, apa Mizi? Mati. Nah, 3 keadaan saja manusia. Ya. Dalam konteks kerohanian, kita ada 3 keadaan. Sama ada hidup sihat, ya. Atau yang kedua, sakit-sakitan. Maksudnya rohani hanya sakit-sakitan, begitu kan? Yang pertama, rohani hanya sihat. Hidup sihat, segar bugar. Yang keduanya, rohani hanya sakit-sakitan. Yang ketiganya mati. Nah, sekarang kita bercakap. Kita sedang bercakap ini. Ya. Apa? Nah, katanya, sementara manusia dan semua penduduk bumi ini, menurut pandangan mereka, orang-orang ahlillah, orang-orang kerohanian, ahlillah, adalah mayat. Berarti mati. Ya. Orang-orang kerohanian, orang-orang ahlillah memandang manusia yang banyak itu dalam keadaan mati. Faham tak? Nah, itu pandangan. Nah, kenapa pandangannya begitu? Nah, mereka berpandangan begitu supaya tidak dipengaruhi. Faham tak? Orang-orang kerohanian berpandangan begitu supaya mereka tidak dipengaruhi. Orang-orang kerohanian, tadi kita tulis di sini ya, orang-orang kerohanian atau istilah kita ahlillah. Nah, mereka berpandangan bahawa orang-orang yang banyak di dalam persekitaran ahli dunia adalah orang-orang yang mati.
Nah, dan mereka berpandangan begitu. Kenapa? Supaya mereka tidak dipengaruhi. Faham tak? Nah, nanti Sofia, kau pulang ke Tawau, nah kau tengok orang-orang, kebanyakan orang-orang ahli dunia di sekitar kau, nah kau lihat mereka seperti melihat orang mati. Tahu tak? Nah, jadi kau tidak langsung akan terpengaruh dengan mereka. Nah, kan? Sekarang kita lihat orang mati, kita terpengaruh kah? Kubur pun kita tidak mau lalu, kan? Betul kan? Nah, tahukah kamu orang? Kamu orang berjalan balik ke dom, di situ ada kubur dulu. Ya. Tahukah? Nah, aku kasih tahu kamu orang sekarang. Nah, aku lukis plannya. Plannya, oke? Ini jalan. Jalan kita Konawi itu kan? Nah, jalan kita Konawi itu kan? Oke? Di sini ada satu pokok limau, di sini pokok limau, di sini rumah Walid. Nah, di sini ada pokok limau, di sini ada pokok limau, betul? Di sini ada pokok limau, betul? Nah, di sini jalan pergi ke dom, betul? Nah, di sini kuburan. Percayakah? Nah, betul, Pak. Dan kubur itu siam orangnya. Dulu sini kuburan mungkin, walaupun tidak tahu, tapi Walid tahu di situ kubur. Ada kubur di situ. Di pokok limau itu. Nah, aku kasih tahu kubur saya, kau takut sudah, nampakkah? Fahamkah? Kenapa? Apa analoginya di situ? Kau terpengaruh dengan cerita, betul? Itu baru cerita. Kau terpengaruh sudah. Bagaimana kalau kau berada di keadaan yang betul? Nah itu. Faham tak? Faham tak, Fahad? Nah, Walid baru cerita saja di situ ada kuburan. Tapi betul. Memang ada kuburan. Nah, kita ada backhoe, bah, nanti kita gali. Maukah? Kita korek tengok di mana. Dan mesti ada tulang belulangnya gitu kan? Okey. Pokok limau ini tepi rumah. Ni pokok limau tu, pokok limau itu. Nah, yang kedua itu, jalan betul-betul jalan tepi jalan mau masuk dom itu kan. Nah, di situ bah kuburan. Okey? Nah. Jadi sebab itulah kita boleh sebutkan tadi orang-orang kerohanian ataupun para ahlilah, mereka memandang ahli dunia itu seperti mayat. Ya, supaya mereka tidak dipengaruhi. Betul kan? Nah, jadi Walid kiaskan tadi kepada antara permainan ya, antara permainan orang-orang ahli dunia ya, ialah hal-hal yang apa ya kita sebut ya, mewujudkan, mencetuskan idea-idea yang menakutkan, idea-idea yang menyebabkan kita berbimbang. Faham tak? Nah, itu bah ahli dunia. Jadi ahli dunia di sini nanti mereka akan mencetuskan hal-hal yang menyebabkan wujudnya kebimbangan-kebimbangan. Ya, faham tak? Nah, macam COVID sekarang. Nah, semua orang jadi bimbang saja. Ya kan? Nah, kerana ahli dunia ini sudah mencetuskan satu idea besar. Ya, Walid bukan mau komen tentang itu ya, tapi cerita saja. Nah, sampai berbimbang semua orang. Masjid tidak boleh rapat. Stadium boleh, tak ada masalah. Dengan itulah bentuk-bentuk berbimbangnya yang tercetus langsung maupun tidak langsung. Ya, boleh faham tak? Nah, jadi sekaligus mau menceritakan apa? Pada sisi ahli dunia ini, mereka mempunyai 1,000, 2,000, bahkan tidak terhingga banyaknya idea-idea yang boleh menyebabkan kita, orang-orang kerohanian ataupun para ahlilah terpengaruh. Faham tak? Nah, itu. Dan nanti kita datangkan hadis-hadis baginda Nabi SAW. Ya, okey. Terus. Nah, jadi sementara manusia dan semua penduduk bumi ini menurut pandangan mereka adalah mayat air mati. Nah, kemudian disebut orang-orang mati. Ya kan? Nah, mereka kalau kita sebut dalam bahasa orang putihnya mindset, tahu kan? Mindset. Ya.
mereka set di dalam pemikiran mereka bahawa orang-orang dunia adalah orang-orang mati. Faham tak? Nah, lantas mereka tidak akan terpengaruh. Nah, begitu. Selain daripada orang-orang mati, lemah dan sakit-sakitan. Ada kan? Orang-orang dunia itu adalah orang-orang yang lemah dan sakit-sakitan. Nah, tulis sudah di atas kan? Hidup sihat, sakit-sakitan atau mati. Nah, satu sisi pandang, orang-orang kerohanian, orang-orang ahlillah, mereka memandang orang-orang ataupun ahli dunia itu sebagai orang mati. Satu sisi lagi mereka pandang orang-orang ahli dunia itu sebagai orang yang sakit-sakitan, lemah dan sakit-sakitan. Nah, tujuannya sama, supaya mereka tidak dipengaruhi. Itu kan? Faham tak? Jadi pelik, sangat pelik. Ya, kalau kita memandang orang yang mati, kita terpengaruh, itu sangat pelik. Kan? Kalau kita pandang orang yang sakit-sakitan, kita pun terpengaruh, mau sakit-sakitan juga, nah itu sangat pelik. Kan? Semua orang tidak mau sakit-sakitan, apalagi mati. Paham tak? Nah begitu. Itulah kiasannya, majasnya orang-orang kerohanian ataupun para ahlillah. Ya, mereka tidak akan terpengaruh seperti disebutkan Allah SWT, ikan di dalam air yang masin, tetapi mereka tidak terpengaruh dengan masinnya air. Paham tak? Nah itu. Kita saja senang terpengaruh. Kan? Datang game saja terpengaruh dengan game. Main game macam orang gila saja. Belakang. Sepak, terjang. Oh. Apa? Nah, drama ini semua aku lihat sudah. Ya, aku bukan melakonkannya, aku lihat sendiri. Okey. Keinginan mereka kepada syurga. Keinginan mereka kepada syurga. Nah, keinginan syurga apakah salah? Keinginan bukan bermakna tujuan. Keinginan adalah tabi'i. Keinginan adalah tabiat makhluk. Ya, bukan saja manusia, ayam pun, ya, ayam, haiwan, kita sebutkan haiwan saja, ya. Haiwan pun mereka inginkan apa? Kedamaian, ketenangan, kebahagiaan, betul. Nah, Walid selalu perhatikan ayam kita di sini, kadang-kadang dikejar oleh angsa. Nah, berselerak dia, kan? Kepung dia anak-anaknya begitu. Biar dia yang dipagut oleh angsa, tapi anak-anaknya jangan. Nah, begitu. Kan? Kita perhatikan saja kehidupan haiwan. Nah, dalam arti kata yang lain, haiwan pun memerlukan kehidupan yang berbahagia, yang tenang, yang damai, begitu kan? Nah, itu keinginan. Nah, sebab itu keinginan adalah tabi'i. Keinginan adalah tabiat. Dan tidak akan merubah tujuan. Faham tak? Nah, tidak akan merubah tujuan. Tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Lillahi rabbil alamin. Apakah keinginan itu nanti merubahnya? Tidak. Ya. Keinginan menjadi motivasi. Ya, dalam kerohanian, dalam ilmu kerohanian, keinginan nantinya menjadi motivasi, ya, pendorong. Motivasi disebut juga dengan pendorong yang menyebabkan kita, ya, melaksanakan apa-apa yang terkait dengan tujuan, apa-apa yang terkait dengan keinginan kita. Betulkah? Fahamkah? Nah, kau inginkan syurga. Nah, kau perlu melakukan sesuatu yang menyebabkan kau nanti mendapat syurga. Begitu kan? Nah, itu kaedahnya. Kau inginkan syurga, tapi kau curi sawit orang, kau curi sekerap orang. Nah, mana mungkin? Nah, itu contohnya. Faham tak? Ada orang tanya Walid, dulu Walid mengajar tentang itu. Macam mana ustaz curi laki orang? Astaghfirullahalazim. Dia tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau soalan begitu berarti dia tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak beriman dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kan? Dalil tentang itu termaktub di dalam Al-Quran. Ya. Boleh batal iman, faham kah? Nah, boleh batal iman. Nah, itu satu hal yang perlu kamu orang sedar, ya. Faham kah, Fas? Nah, nanti kalau kau jadi menantuku, anakku menikah seorang lagi, nah kau jangan,
Ha? Mana anakku? Tidak ada anakku, bah. Seorang pun tidak ada di sini, yang laki-laki. Adapun yang menikah sudah. Okey, nah keinginannya, keinginan mereka kepada syurga, keinginan mereka tetap ahlillah ataupun orang-orang kerohanian, ya. Keinginan mereka ai orang-orang kerohanian, ai ahlillah kepada syurga. Seakan-akan mampu menghancurkan perhatian mereka kepada semua makhluk. Nah, itu boleh bilang motivasi tadi, ya. Jadi kerana mereka menginginkan syurga, menyebabkan perhatian mereka kepada makhluk menjadi hambar. Itu kan? Menyebabkan mereka tidak memerhatikan, tidak memberi perhatian kepada apa yang namanya makhluk, benda, hal dan perkara. Mereka tidak heran, Pak. Asal saja mereka boleh belajar, mereka boleh sembahyang, mereka boleh taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang lain-lain mereka tidak heran sudah. Faham tak? Nah, itu sifat ahlillah ataupun orang-orang kerohanian. Sampai-sampai mereka nanti mementingkan urusan mereka dengan Allah, bukan urusan mereka dengan dunia. Nah, kalaupun urusan mereka dengan dunia sekadar keperluan yang tidak akan mengalpakan mereka dengan urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Paham? Terus. Sementara neraka di tangan mereka seakan-akan padam. Nah, sementara neraka seolah-olah ini majas saja. Seolah-olah neraka di tangan, bukan di tangan, dengan tangan mereka. Ya. Bil kadang-kadang diterjemahkan dengan di, dalam bahasa Arab bil, ya, bil yad, dengan. Sementara neraka dengan tangan mereka seakan-akan padam. Bukan di, dengan. Nah, kenapa? Nah, mereka sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, sentiasa melakukan kebaikan-kebaikan. Nah, tangan di situ adalah simbolik kepada daya. Ya. Tangan di situ adalah simbolik kepada daya. Ya. Perkataan tangan dalam Al-Quran ada Allah Subhanahu wa taala menggunakan istilah tangan. Ya, banyak tempat. Antaranya ialah zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Berlakulah kerosakan di daratan dan di lautan disebabkan tangan-tangan manusia. Aidin nas, yadun, kemudian disebut aidin nas dengan bacaan mudhara'ah, dengan bacaan present perfect tense. Bacaan mudhari', ya kan? Aidin nas disebabkan tangan manusia. Nah, tangan di situ dengan makna daya. Okey? Nah, dhabitkan. Sementara neraka dengan tangan daya mereka seakan-akan padam. Daya siapa? Daya orang-orang ahlillah, daya orang-orang kerohanian. Kenapa? Karena mereka sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, sisi lain mengatakan kerana mereka sentiasa minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadis Nabi sahih tentang itu. Meminta ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, memadamkan api nerakamu, kata Nabi SAW. Ya. Nah, kita minta ampun, ya Allah, ampunkanlah dosaku, atau astaghfirullahalazim dan sebagainya. Nah, Nabi SAW bilang, memadamkan api nerakamu. Berarti tiap-tiap kita ada api neraka, Pak. Fahamkah? Nah, tiap-tiap kita ada api neraka. Nah, itu tidak pelik, tidak mustahil, ya kan? Kenapa? Nah, kita datang dengan dosa kan, Miji kan? Macam-macam dosa, Pak. Kan, Jul? Apa dosanya, Jul? Coba kau cerita sikit. Cerita, Pak. Kau ni. No. Apa dosa kau? Awek. Ya, menarik awek, Jul bilang. Betul kan, Jul? Nah, alhamdulillah Jul sedar sudah bahawa menarik awek itu berdosa. Kan? Nah. Allah, ya Allah.
Nah, sekurang-kurangnya kita sedar Jul kan? Nah, kita sedar bahwa aku ni berdosa sudah dulu menarik awet begitu begini. Nah, dengan daya yang ada padamu, astaghfirullahalazim, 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 atau apa saja yang terkait dengan kau memohon ampun kepada Allah, bilang Nabi SAW, ketika kau minta ampun kepada Allah, api nerakamu terpadam. Jelaskah? Nah. Tadi sebut sudah kan, tiap-tiap kita ada nerakanya. Itu satu apa ya, satu bentuk fahaman ya, satu bentuk pendekatan. Nah, kenapa ada neraka? Kenapa tiap-tiap kita ada neraka? Nah, maksudnya kita adalah pendosa. Nah, aku pinjam Bangkil punya perkataan itu. Kena bayar royalti kah? Tidak perlu kah? Nah, okey Pak. Kau jangan klaim royalti Pak. Aku cakap saja kau dapat pahala sudah. Hah? Okey Pak. Tidak di langit katanya. Tidak di langit, tidak di bumi, dan tidak pula di antara keduanya. Apa ini? Tidak di langit, tidak di bumi, dan tidak pula di antara keduanya. Disatukannya arah mereka sehingga menjadi satu tujuan. Nah, ayat lengkapnya itu. Tidak di langit, tidak di bumi, dan tidak pula di antara keduanya. Nah, apa ini? Yang kita sebutkan para ahlillah itu ataupun orang-orang kerohanian itu, nah dia tidak peduli bah urusan di langit, urusan di bumi. Paham enggak? Ya. Ahli dunia itu dia mempedulikan, sangat mempedulikan urusan di bumi. Jelas? Nah. Para ahli akhirah itu sangat mempedulikan urusan di langit, seolah-olahnya begitu. Sedangkan ahlillah itu dia tidak mempedulikan urusan langit atau urusan bumi. Mereka hanya mempedulikan urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Boleh faham ke itu? Ahli dunia sangat peduli urusan bumi, urusan di bumi. Ya. Ahli akhirah sangat peduli urusan di langit. Sampai-sampai dia pandai meletakkan diri dia dalam syurga. Padahal syurga itu milik Allah Subhanahu wa taala, bukan miliknya. Betul kan? Tahu saja dia, ini malam aku dapat pahala 3 gudang. Besok malam aku dapat pahala 3 lori. Lusa malam aku dapat pahala 1 padang bola. Tahu saja dia. Kenapa? Karena mereka mengejar-ngejar pahala, mengira-ngira pahala dan sebagainya. Betul kan? Nah, itu orang ahli akhirah. Sedangkan ahlillah ini, dia tidak fikir bahwa pahala apapun dia tidak fikir. Yang dia fikir adalah, nah dalam bentuk prosesnya, Allah menerima diri kita. Nah itu yang dia fikirkan. Paham tak? Dia sentiasa memikirkan, Allah terima diri kita atau tidak. Nah itu para ahlillah. Itu orang-orang kerohanian. Dia sangat takut jika Allah Subhanahu wa taala tidak menerima dirinya. Nah itu. Artinya apa? Jika Allah tidak menerima dirinya, dia tidak akan sampai kepada tujuan yang sebenar. Nah, tujuan yang sebenar itu apa? Sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jelaskah? Nah, jadi itu gambaran ya. Walid tulis ini, yang Walid tunjukkan ini gambaran kepada teks. Tidak di langit. Nah, berarti hal langit pun dia tidak fikir. Tidak di bumi, berarti hal bumi pun dia tidak fikir. Dan tidak pula di antara keduanya. Antara langit dan bumi pun dia tidak fikir. Lalu dia fikir apa? Dia cuma memikirkan urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham kah? Jelaskah? Nah, jadi katanya disatukan arah mereka. Disatukan arah mereka. Disatukan arah mereka. Siapa? Orang-orang kerohanian. Siapa? Para ahlillah. Sehingga mereka menjadi satu tujuan. Sehingga jadi satu tujuan saja. Ya. Sehingga jadi satu tujuan saja mereka. Apa? Lillahi Rabbil Alamin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi Rabbil Alamin. Nah, menjadi satu tujuan saja. Faham tak? Nah, tidak dunia, tidak akhirat. Tujuannya Allah.
lillahi rabbil alamin. Allah, Masya Allah. Nabi SAW mengajar kita, itulah tujuannya. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita, itulah tujuannya. Lalu kenapa kita bermacam-macam tujuan? Jelaskah? Karena bermacam-macam tujuan itulah nantinya kita lalai daripada urusan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Paham sila? Kau sakit kah? Sakit. Nak berubat, masuk hospital. Belah perut kau. Okey. Mereka bersama dengan dunia dan segala isinya. Nah, padahal orang-orang kerohanian ataupun para ahlillah ini menjadi satu tujuan saja, lillahi rabbil alamin. Tujuannya adalah Allah SWT. Padahal mereka bersama dengan dunia dan segala isinya. Padahal ya, walaupun mereka yang membezakan mereka dengan ahli dunia adalah tujuan mereka adalah Allah SWT. Padahal dalam masa yang sama mereka bersama dengan dunia dan segala isinya. Berarti bukan mereka meninggalkan dunia. Nah, itu maksudnya kan. Apakah para alillah itu meninggalkan dunia? Nah, tidak, Pak. Mereka mengambil dunia, mengambil perkara dunia, ya, dan menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu maksudnya. Jelas kan? Bukan bermakna mereka meninggalkan dunia. Nah, di sana apakah tidak boleh jadi kaya? Boleh. Tetapi kekayaan itu nantinya menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kekayaan yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu. Paham tak? Nah, jadi orang-orang kerohanian juga mereka bersama dengan dunia dan segala isinya. Sama saja kan? Nah, kita kiaskan, Walid kiaskan sudah. Satu orang, dua orang yang berbeza, dua orang yang sama, dua orang yang berbeza, tujuan yang berbeza, kan? Dan nantinya meraih kebajikan, meraih implikasi yang berbeza. A, kerjanya menoreh getah. B, kerjanya menoreh getah juga. Ya. Si A, walaupun dia menoreh getah, tapi tujuannya adalah lillahi rabbil alamin. Nah, karena tujuannya lillahi rabbil alamin, dia berfikir jika aku ada duit lebih, aku mau umrah, aku mau sedekah dan sebagainya. Berbeza dengan si B, menoreh getah juga. Ya. Menoreh getah juga, tapi tujuannya dunia. Dia pikir dia mau menoreh bulan ini, cukup 1 bulan, getah dia dapat, dia jual, dia mau tukar sport rim. Nah, beza kan? Kerja sama. A pun menoreh, B pun menoreh. Paham tak? Menoreh tahu tak menoreh? Menoreh apa? Apa? Gatah. Apa? Menoreh apa? Apa itu? Pokok gatah. Nah, aku mau tahu, anak yang nama muridku semua aku mau tahu itu. Jangan sampai pokok gatah pun tidak tahu. Okey. Fahamkah tadi? Fahamkah analogi tadi? Ya. Sama saja menoreh gatah si A dengan si B, tapi si A mulia kerana tujuannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala, si B hina kerana tujuannya dunia semata-mata. Fahamkah? Nah, begitu, Pak. Analogi yang sangat mudah difahami. Mereka bersama dengan dunia dan segala isinya. Mereka ay ahlillah, ay orang-orang kerohanian. Sama saja. Sehingga mereka terwujud bersama akhirat dan segala isinya. Nah, kerana dunia itu, kerana keberadaan dengan dunia dan isinya itu, maka terwujud akhirat bagi mereka. Paham tak? Apa maksud terwujud akhirat bagi mereka? Nah, maksudnya mereka mengambil dunia untuk keselamatan di hari akhirat. Paham tak? Mereka mengambil dunia, mengambil hal-hal, mengambil keperluan-keperluan di dunia untuk keselamatan di hari akhirat. Nah, ketika itu mereka sangat menjaga apa yang mereka ambil daripada dunia dan isinya. Yang halal, yang haram. Yang halal diambil, yang haram ditinggalkan. Nah, begitu kan? Yang dibenarkan oleh syariat Allah SWT diterima, yang tidak dibenarkan dijauhkan. Nah, begitu. Ya. Sehingga terwujud bersama akhirat dan segala isinya. Nah, dunia ini tadi membantu mereka atau menghubungkan mereka
dengan keselamatan di hari akhirat kelak. Nah, bukan main hantam, main bedal saja. Ya kan? Membujur lalu, melentang patah. Kalau di sana ada hero, aku pun hero. Kan? Nah. Kalau mereka boleh wili, aku juga boleh wili. Itu jam, jumpa traffic light saja mau wili. Jumpa traffic light saja mau wili. Orang dunia semua gila, tahu tak? Nah, Imam Ghazali yang bilang begitu. Dalam Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali mengatakan orang-orang ahli dunia pada hakikatnya mereka gila. Nah, betul, Pak. Nanti kita kaji. Kenapa Imam Ghazali sebut begitu? Okey. Lantas mereka bersujud kepada Tuhan dunia dan akhirat. Nah, apabila dunia yang mereka terlibat nantinya menghubungkan mereka dengan akhirat, dengan Allah Subhanahu wa taala. Lantas mereka, siapa mereka? Orang-orang kerohanian ai ahlillah bersujud. Nah, bersujud dengan makna taat dan patuh, ya. Bersujud dengan makna taat dan patuh kepada Tuhan dunia, kepada Tuhan dunia dan akhirat, dan Tuhan akhirat, yaitu Allah Subhanahu wa taala yang esa. Nah, kan? Adapun orang-orang ahli dunia itu bila dia terlibat dengan dunia, dia lupa sudah Tuhan. Dia lupa sudah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, itu yang terbanyak, kita katakan begitu tadi. Mereka bertemu dengannya. Mereka ai orang-orang kerohanian, ai ahlillah. Bertemu dengannya. Bertemu dengannya, nya di situ ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka orang-orang kerohanian, ai ahlillah itu bertemu dengannya, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, istilah ini mutasyabihat, ya. Istilah syubhah. Nah, jangan difahami secara fizikal, jangan dipahami secara literal, ya. Difahami secara maudhu'i dengan tafsiran kerohanian, ya. Nah, mereka bertemu dengannya, ai bertemu dengan Allah. Nah, bagaimana bertemu dengan Allah? Nah, pertanyaan simpel saja, kan. Mereka memahami. Bertemu di situ artinya memahami. Nah, istilah kita faham. Bertemu di situ artinya meyakini. Bertemu di situ artinya syuhud. Ya. Ada 3 makna maudhu'i di situ. Bertemu, ya. Bertemu dengan makna satu, apa? Faham. Satu. Nombor 2, yakin. Nombor 3, syuhud. Nah, apa itu? Ini apa? Faham, yakin, syuhud, ini apa? Oi, perempuan. Faham, yakin, syuhud itu apa? Bangkil. Nah, kau selamatkan majlis, bah, sebelum ku marah-marah. Ku kira mau marah saja nih. Aku bukan tanya maksud, ku tanya ini faham, yakin, syuhud ini apa? Bukan ku tanya maksudnya. Nah, ada tajuknya, kan? Ada topiknya. Faham, yakin, syuhud ini ada topiknya. Nah, topiknya apa? Mama bilang rukun yakin. Nah, clue itu tidak masuk kepala kamu orang kah? Nah, kalau masuk apa? Ini yang kutanya ini, bukan kutanya tasdik, niat rasa. Kutanya ini apa nih? Ini kaitannya dengan apa? Faham, yakin, syuhud ni kaitannya dengan apa? Aku mau marah sudah nih. Kau ni merepet saja, Mizi. Aduh. Nah, sikit saja, Pak.
Kesempurnaan iman. Ku ajar sudah semua orang. Aduh. Baru berapa hari saja ku ajar. Mau kasih kamu orang makan kabait tau kah? Tuhau pun tidak boleh. Kabait tu saja. Buka mulut semua orang. Pup, pup, pup. Satu tuang air bakar. Pup, pum. Tahu. Nah, faham, yakin, syuhud. Nah, itu gambaran pada istilah yang kita sebutkan tadi apa? Bertemu dengan Tuhannya. Ya, supaya kita tidak syubhah di situ. Ya. Maksud bertemu, sisi lain adalah Allah terima diri kita. Betul? Nah, itu maksud bertemu. Nanti kita faham secara Mu'tazilah, faham secara Qadariyah, faham secara Jabariyah. Ini rusak kita. Nah, itu faham secara ahli sunnah. Bertemu dengan maksud Allah terima diri kita. Adapun untuk sampai kepada Allah terima diri kita, tidakkah perlu kita pertama faham Allah, kedua yakin Allah, ketiga syuhud dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Tidakkah begitu? Faham tak? Faham tak? Nah, macam mana kau mau bertemu dengan Allah? Dengan makna Allah menerima dirimu. Faham Allah pun kau tidak. Yakin Allah pun kau tidak. Syuhud kepada Allah pun kau tidak. Macam mana Allah mau terima? Nah, faham tak? Nah, apabila ini berlaku, nah syuhud sampai terakhirnya syuhud, kau pun mengatakan asyhadu alla ilaha illallah. Nah, daripada perkataan syuhud itulah jadinya asyhadu. Kau ucapkan asyhadu kan, bangkil kan? Betul kan? Nah, ketika kau menjadi Islam, antara lainnya adalah kau perlu mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Betul? Nah, asyhadu itu apa? Nah, kau bersaksi. Kau bersaksi macam mana kalau kau tidak faham? Kau bersaksi macam mana kalau kau tidak yakin? Kau bersaksi macam mana kalau kau tidak syuhud? Nah, semua persaksianmu adalah bohong. Nah, itu ditegaskan. Faham tak? Jelas mangkil? Nah, jangan berbohong dengan Allah. Allah Maha tahu. Betul kan? Okey. Jadi belajar. Ya, belajar sampai paham. Dari paham itulah yang akan menjadi yakin. Dari yakin itulah yang akan menjadi syuhud. Dari syuhud itulah yang akan mengesahkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah yang kau ucapkan. Jelas sudah? Nah, jika tidak sah. Sepakat para ulama tentang itu. Ya kan? Nah, dalilnya apa? Dalil dalam usuluddin apa? Al-i'tiqadun jazimun. Bukan. Dalil dalam usuluddinnya, dasar usuluddinnya apa? Sekejap. Lupa sudah dasarnya. Tidak mengajar, lupa. Sebab itu kena mengajar. Apa dasarnya? Ingatkah kamu orang? Dasar dalam usuluddin. Nah, antaranya adalah i'tiqadun jazimun 'anil muwafiqil ulama'i 'an dalil. Nah, itu salah satu dasar. Dasar sebelumnya apa? Mau cakap lupa ini. Ini pun salah satu tanda mau mati sudah. Yang ujungnya minaddin bid-darurah. Apa? Kau ni kupaling dengan botol air ni, nanti bengkak kepala kau. Baca. Pandai pak. Boleh menikah sudah. Siapa mau buat menantu, ambil lah ni. Budak Mizi ni. Murah-murah kami kasih. Kan? Kami bagi murah-murah saja. Maukah? 5 dirham. Okey. Ulang Mizi. Tasdiqun nabiyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma alima
muji'ahu bihi minad din bid-darurah. Nah, itu dasar dalam usuluddin. Faham tak? Nah, semua dasar itu, perkataan ayat yang kita baca tadi menggambarkan kita perlu faham, kita perlu yakin, kita perlu syuhud dalam kesimpulan agama itu. Nah, gambarannya itu, walaupun secara darurah. Guys, jelas? Nah, jangan sampai tidak paham langsung, tidak paham belajar, Jika tidak sah syahadah kita. Kenapa? Karena syahadah kita tidak berdiri dengan syuhud. Kenapa tidak syuhud? Karena syuhud kita tidak berdiri dengan yakin. Kenapa tidak yakin? Karena yakin kita tidak berdiri dengan faham. Jelaskah? Okey. Mereka bertemu dengan Tuhannya, Allah terima diri mereka. Mereka bertemu, Allah terima diri mereka. Dengannya Tuhannya, sebut sudah tadi. Dan orang-orang yang mencintainya, dan orang-orang yang mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu kan orang-orang kerohanian. Jadi orang-orang kerohanian akan bertemu dengan orang-orang ahlillah, gitu kan? Nah, orang-orang ahlillah itu adalah orang-orang yang mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu. Oi, 10 sudah. Mereka berjalan bersamanya. Nah, nantinya bila mereka berada dalam keadaan ahlillah, mereka berjalan bersamanya, berjalan dengan Allah. Nah, ini majaz semuanya. Mereka berjalan bersamanya, berjalan dengan Allah. Dengan hati mereka. Dalam hati mereka. Di situ bukan dengannya, di situ dalam. Mereka berjalan bersamanya, Allah. Dalam hati mereka. Bukan dengannya, dalam. Jadi mereka berjalan itu bukan bermakna berjalan begitu, ya kan? Berjalan itu artinya perjalanan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu maksudnya. Ya, bukan berjalan kaki, bukan berjalan-jalan. Berjalan dengan maksud perjalanan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang daripada Allah dan kita akan kembali kepada Allah SWT. Nah, perjalanan datang daripada Allah dan kembali kepada Allah, itulah disebut dengan perjalanan. Itulah yang disebut dengan berjalan. Nah, mereka orang-orang kerohanian, mereka ahlillah, berjalan artinya kembali. Ya. Bersamanya Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hati mereka. Ya. Nah, maksudnya mudah saja. Allah sebut dalam Quran, ya. Macam mana? Al-yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak ada manfaat, yaitu hari akhirat, ya. Tidak ada manfaat. Segala harta bendamu yang banyak, segala anak pinakmu yang banyak, nah, tidak memberi manfaat apapun. Illa, melainkan man atallah, yang sesiapa yang datang kepada Allah biqalbin salim. Nah, dalam literalnya, dalam terjemah literalnya dengan hati yang sejahtera. Para ulama mengatakan hati yang sejahtera itu ialah hati yang ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini ayatnya. Mereka berjalan bersamanya, mereka kembali bersama Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hati mereka. Nah, dalam hati mereka ada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hati mereka, membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hati mereka, taat dan patuh kepada Allah. Nah, itulah hati yang salim, yang kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala nantinya selamat dan menyelamatkan. Sehingga mereka pun mampu mencapainya, bahkan mereka mampu mencapainya, mencapai Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para orang-orang kerohanian dan para ahlillah itu mampu mencapainya. Nah, ini juga majaz. Apa maksud mencapainya? Sempurna hubungan, ya. Maksud mencapainya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mana mungkin ahli dunia itu akan mampu mencapai sempurna hubungan dengan Allah? Ya kan? Mana mungkin ahli akhirah itu mampu mencapai hubungan yang sempurna dengan Allah?
Nah, yang akan mencapai hubungan sempurna dengan Allah SWT itu adalah ahlillah, adalah orang-orang kerohanian. Jelaskah? Mendapatkan pertolongan sebelum mereka sendiri menemukan jalan untuk memperoleh pertolongan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menolong mereka, menunjuk jalan kepada mereka. Ya, para ahlillah itu Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menemukan dan menunjukkan dan menemukan jalan kepada mereka. Apa dalilnya? Wala yansurunallahu man yansuruh. Bukan. Apa dalilnya? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, itu dalilnya. Ya. Ayat berapa? Surah berapa, Faz? Nah, kantui sudah. Kalau tidak tanya, tahu saja nampaknya. Tanya, kantui. Surah Al-Ankabut ayat 69. Nah, cek betul ke? Al-Ankabut ayat 69. Nah, berapa orang yang membetulkan, mengesahkan? Mengisahkan? Nah, kau suka dia kah? Tidak. Nah, rantau. Betul. Al-Ankabut 69. Jul, betul. Kau bernasib baik, bah. Semua orang betulkan kau saja. Ha? Nah, Al-Ankabut ayat 69. Walladzina jahadu, dan mereka-mereka yang bersungguh-sungguh mau kepada Allah Subhanahu wa taala, lanahdiyannahum subulana. Allah mengatakan nescaya kami tunjukkan jalan kepada mereka. Nah, Allah memberi pertolongan dengan menemukan jalan kepada orang-orang kerohanian dan orang-orang ahlillah. Jelaskah? Nah, mereka membuka pintu, yakni hijab yang ada di antara mereka dengan dia. Mereka, orang-orang kerohanian, orang-orang ahlillah, membuka pintu. Membuka pintu, ay hijab. Pintu, ay hijab. Ay tabir. Nah, pintu itu terjemahan kita. Hijab itu bahasa Arab. Terjemahan kepada hijab itu tabir. Yang ada di antara mereka dan dia. Nah, Allah, mereka orang-orang kerohanian ini nantinya belajar, nantinya mendapat ilmu, nantinya mendapat pengetahuan, tahu dia bagaimana mau membuka hijab, bagaimana mau membuka tabir antara dirinya dengan dia, Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Kita belajar sudah kan? Sekurang-kurangnya ada 3 hijab besar. Apa? Mau berhenti sudah? Apa? Kemarin kah? Kemarin dulu kah? 2-3 hari lepas saja aku ajarkan itu. Ada 3 hijab besar. Nah, kalau kabut saja cari nota. Di mana? Mimi. Kau jangan pengsan ya, aku panggil-panggil nama kau. Ada 3 hijab besar. Dua tiga hari lepas saja aku cerita. Kebetulan aku pun tulis sudah di sini. Hijab yang pertama kau perlu buang daripadamu adalah hijab tidak faham kepada faham. Betul kan? Hijab yang kedua yang ada padamu kau perlu buang daripada tidak yakin kepada yakin. Hijab yang ketiga kau perlu buang daripada tidak syuhud kepada syuhud. Nah, berarti kau perlu buang hijab-hijab yang menutup fahammu. Kau perlu buang hijab-hijab yang menutup yakinmu. Kau perlu membuang hijab-hijab yang menutup syuhudmu. Nah, itu, bang. Jadi ada 3 perkara besar. Faham, yakin, syuhud. Ya. Nah, orang-orang kerohanian atau orang-orang ataupun ahlillah, mereka tahu bah ini. Mereka faham bah ini. Kenapa? Karena mereka belajar. Itu kan? Nah, yang tidak belajar mana dia faham. Macam mana mau buang tidak yakin, memasukkan yakin. Macam mana mau buang tidak faham, memasukkan faham. Macam mana mau buang tidak syuhud dan memasukkan syuhud. Nah, semua itu dalam ilmu, kan?
Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita pengetahuan, kesedaran, ya. Kesedaran dulu, dalam konteks ini kita berdoa mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita kesedaran dan pengetahuan, ya, yang membolehkan kita berada di dalam kalangan orang-orang kerohanian dan selanjutnya mencapai ahlillah, ya. Mudah-mudahan dengan limpah rahmat Allah SWT. Kita berhenti di situ, nanti kita sambung dia mengingat mereka. Kemudian kata musannif, Allahu a'lam. Ada soalan kah? Malam ni makan dulu ya, sebelum balik siapa pun makan dulu. Kita ada kenduri, makan besar. Macam-macam makan ada. Yang tak makan nasi boleh makan bihun. Ya, ada soalan kah? Tiada. Pido nak tanya apa? Ha? Pandai. Pido tanya, apa perbezaan antara syuhud dengan musyahadah? Syuhud itu adalah musyahadah. Musyahadah itu adalah syuhud. Ha? Nah, itu saja. Itu rentetan proses. Kan? Sebelum jadi roti orang panggil duh. Betul? Musyahadah itu duh. Kan? Syuhud itu roti. Betul? Betul kan orang sebut? Sebelum jadinya roti, orang panggil duh. Orang panggil duh. Faham tak? Dia bukan roti hang sekali duduk mamah tak tahu ala duh tu. Tak boleh. Tak ni kemung perut. Faham tak? Pasal dia bukan roti. Dia duh. Tu. Jadi duh itu adalah musyahadah. Jelas? Natijah daripada musyahadah itu nantinya adalah syuhud. Berarti syuhud itu adalah implikasi, kesan, ya? Ataupun ending kepada kesudahan kepada, kalau kita kias kepada roti tadi lah. Kesudahan kepada proses uli tepung, buat tepung apa semua tu, nak buat roti. Boleh faham analogi itu? Tinggi ya, pidu ya, tinggi. Okey, alhamdulillah. Ada soalan? Muslimat ada soalan kah? Tak. Ada soalan kah? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.